Meninggalkan Cirebon dengan kisah jasa dakwah Sunan Gunung Jati, objektif jejak Rasul di Pulau Jawa seterusnya ialah Demak yang terletak di daerah pesisir timur. Seperti Cirebon, Demak turut berkongsi kisah Wali Songo. Hasil usaha para ulama yang berdakwah secara bijaksana, golongan istana maupun rakyat biasa memeluk Islam secara sukarela. Demak yang terletak 200 km dari Cirebon mempunyai kebanggaan yang tersendiri, yaitu masjid yang paling tua di Indonesia. Sejak dibina pada penghujung kurun ke-15, Masjid Agung Demak tidak pernah sunyi daripada dikunjungi umat Islam jauh dan dekat. Kehadiran para wali sepanjang kurun ke-16 dalam masyarakat Jawa mengukuhkan lagi asas dakwah yang telah diperkenalkan oleh pedagang asing beragama Islam yang banyak membuat pemukiman di pantai utara Pulau Jawa. Berdakwah secara hikmah di Demak 5 kurun lalu, 4 orang wali membina masjid yang mampu bertahan ke abad 21, Masjid Agung Demak yang tersisip sejarah dan legenda. Alkisahnya, Masjid Demak ini dibina pada tahun 1466 dalam tempoh hanya 1 malam. Sejauh mana kebenarannya, wallahu alam. Tapi apa yang pasti, masjid ini dibina menggunakan seni bina tradisional Jawa yang disebut sebagai tajuk atau susun tiga yang jelas ternampak pada menaranya. Dan setiap tingkat ini membawa makna tersendiri. Iaitu tingkat pertama membawa maksud iman, tingkat kedua Islam dan ketiga ihsan. Yang mana ketiga-tiganya ini adalah ciri-ciri yang seharusnya ada pada setiap umat Islam. Dan wujudan masjid ini lebih menonjol dengan adanya pemakaman terus beberapa anggota Wali Songo seperti Sunan Ampel, Sunan Kalijaga, Sunan Gunung Jati dan Sunan Bonang. Di sebalik pelbagai kisah dan legenda yang menyelubungi masjid ini, kenyataan yang tidak dapat dinafikan ialah Wali Songo telah berjaya mengislamkan Pulau Jawa, menjadikan Islam cara hidup bernegara. Masjid ini telah mempengaruhi pemikiran masyarakat Jawa selama berabad lamanya, berfungsi sebagai pusat keagamaan serta pusat pentadbiran kerajaan Islam pertama. Setelah terbinanya masjid ini, Sultan Demak pertama, Raden Fatah, melantik 3 orang wali sebagai penasihat dalam bidang pemerintahan dan keagamaan. Sunan Kudus sebagai hakim negara, Sunan Giri sebagai mufti, sementara Sunan Kalijaga sebagai imam besar dan penasihat kerajaan. Ruangan hadapan masjid pernah digunakan oleh para wali untuk mengadakan sekatan atau maulud. Dalam upacara itu, gamelan dan rebana akan dimainkan sehingga menarik perhatian masyarakat tempatan berduyun-duyun mendatangi masjid. Para wali akan mengambil kesempatan itu untuk menyampaikan dakwah, menerangkan akidah Islam serta menyeru mereka mentauhidkan Allah. Masjid ini menyimpan rahsia di sebalik bumbung 3 lapisnya yang melambangkan iman, Islam dan ihsan. Ia ditopang 4 batang tiang yang dinamakan Saka Guru. Tiap satunya disumbang oleh 4 orang wali. Kami melihat sendiri struktur bumbung masjid yang terlindung di sebalik bumbung 3 lapisnya. Imam Sonanto, pegawai takmir Masjid Agung Demak, akan menunjukkan kerangka asal masjid yang masih kukuh walaupun berusia lebih 500 tahun.
rengnya itu masih nampak asli. Tiang ini dibina oleh Sunan Kalijaga. Ia dikenali sebagai Saka Tatal. Diberi ranting-ranting kayu atau potongan-potongan kayu, baik itu usuk, reng dan sebagainya, kemudian diikat supaya ikatannya kuat, maka diberi semacam pacu. Oleh kerana Tahu tiang pacu, ya? yang dibinanya tidak cukup tinggi, maka Sunan Kalijaga mengumpul potongan-potongan kayu jati yang diikat menjadi satu dan dipasak pada bahagian atas untuk mengukuhkannya. Kenapa kok masih ada yang asli? Karena kita memang menjaga agar barang-barang bangunan ini dari kantor suaka peninggalan sejarah purbakala tidak memperbolehkan untuk mengganti begitu saja. Jadi tetap harus ada yang masih asli. Sekalipun telah beberapa kali mengalami proses pemuliharaan, keaslian struktur masjid masih dikekalkan. Struktur bumbung yang juga menggunakan kayu jati masih bertahan sekalipun 500 tahun berlalu. Usaha pemeliharaan, terutamanya yang dilaksanakan pada dekad terdahulu, memelihara kelestarian masjid bersejarah ini. Inilah apa yang dikenali sebagai 4 Saka Guru. Tiang di sebelah tenggara sumbangan Sunan Ampel, Sunan Gunung Jati di barat daya, Sunan Bonang di barat laut, manakala tiang di timur laut sumbangan Sunan Kalijaga. Mungkin kerana tarikan sejarah atau mungkin kerana peranan Wali Songo terhadap perkembangan Islam di sini, saban hari tempat ini tidak sunyi daripada dikunjungi. Walaupun tidak pernah hidup sezaman, jauh sekali mengenali para wali, mereka terus hidup di jiwa masyarakat Jawa. Kesultanan Demak adalah kerajaan Islam pertama di Pulau Jawa. Ia diasaskan pada tahun 1500 oleh Raden Fatah, putra Raja Majapahit, Kertabumi Brawijaya V. Raden Fatah mengambil langkah berani mengisytiharkan kemerdekaan kerajaannya sendiri, melepaskan diri daripada pengaruh Majapahit yang sedang melalui zaman kejatuhannya, sehinggakan pengaruh Demak meliputi seluruh Pulau Jawa serta pulau-pulau sekitarnya. Haji Suami Sulaiman, Nazir Masjid Demak, memegang kunci bangunan makam Diraja Demak. Menurutnya, Demak berada di zaman kegemilangan semasa pemerintahan Sultan Demak ketiga, iaitu Sultan Trenggono. Jasadnya dimakamkan di sini bersama isteri, kaum kerabat dan hulu balangnya. Ini makam Kanjeng Sultan Raden Trenggono, yaitu Sultan Demak yang ketiga, dengan makamnya Sunan Prawoto. Sunan Prawoto serta istri dan kerabatnya. Ada beberapa makam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yang di sini ini juga kerabat-kerabat yang lain yang sezaman dengan Kanjeng Sultan Trenggono. Makam Raja Demak pertama, Sultan Fatah, dan Raja Demak kedua terletak di bahagian luar. Kononnya, tempat ini dahulunya berbumbung tetapi sering roboh. Lantas keputusan diambil untuk membiarkannya tanpa beratap. Hasil konsep musyawarah umara bersama ulama yang diamalkan oleh Raden Fatah bersama Wali Songo, Pulau Jawa berjaya diislamkan. Mereka menggunakan pendekatan tersendiri. Biasanya sehabis musyawarah para wali songo dipimpin oleh Sultan Raden Fatah ini, lalu diadakan tabligh akbar di depan masjid situ, yang pada waktu itu untuk menarik
orang-orang yang masih mu'alaf, orang yang baru mengenal Islam, itu disertai dengan alat kesenian yang namanya gamelan. Gamelan lalu ditabuh sehingga rame, lalu menjadi yang dinamakan grebek. Orang-orang yang masuk ke masjid itu sebelum masuk disuruh wudhu dulu di kolam bersejarah di depan itu. Lalu disuruh membaca syahadat. 2 kalimat syahadat ialah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah, kemudian itu diberi nasihat-nasihat agama dengan cara bahasa mereka yang sederhana, dengan nyanyian bahasa Jawa, ya, gending-gending Jawa, sehingga mereka tertarik. Nah, lalu lama-kelamaan menjadi pemeluk Islam. Menurut Haji Suhaimi, Demak berasal dari perkataan Arab dima yang bermakna air mata, menggambarkan betapa peritnya perjuangan menegakkan Islam di daerah ini. Saban hari, tempat ini dikunjungi pelawat yang datang dengan satu matlamat untuk mendoakan raja yang berjasa kepada mereka. Semoga Allah memperbanyakkan rahmatnya ke atas Demak, sebagaimana banyaknya air di lautan. Di selatan Demak, Yogyakarta, wilayah yang padat penduduknya di Pulau Jawa. Dengan jumlah seramai 3,2 juta orang, Yogyakarta kaya dengan adat budaya Jawa. Kota Jogja dihuni 500,000 orang, adalah pusat kebudayaan keraton, kesinambungan Kerajaan Mataram yang diasaskan penghujung kurun ke-16. Selain terkenal dengan Candi Borobudur dan kehalusan batik tradisionalnya, Kota Jogja menawarkan pengalaman berbeza kepada pengunjungnya. Pertunjukan jalanan seperti ini antara warna yang menghiasi wajah Kota Jogja. Berbekalkan keberanian, pertunjukan sebegini menjadi punca pencarian mereka di Kota Jogja yang mencabar. Inilah antara keunikan Yogyakarta yang menjadikannya destinasi pelancongan kedua paling utama di Indonesia selepas Bali. Keraton Yogyakarta yang mengekalkan tradisi Keraton Mataram menjemput kami meninjau budaya Jawa yang unik. Riwayatnya menjadi antara episod penting dalam perjalanan sejarah kerajaan Islam di Nusantara. Rahasia dan misteri masih tersembunyi di sebalik pintu ini. Mataram ialah kerajaan Islam yang muncul pada penghujung kurun ke-16 berikutan runtuhnya Kesultanan Pajang pada tahun 1582. Keraton Yogyakarta yang penuh makna dan adat istiadat dibangunkan oleh pengasas kota Jogja yang terkenal Sultan Hamengkubuwono I antara tahun 1756 hingga 1790. Suasana kehidupan di keraton tidak banyak berubah sejak 3 kurun yang lalu. Mataram terkenal dengan rajanya yang bersemangat tinggi, memperluaskan wilayah jajahan dan mengislamkan penduduk daerah yang dikuasainya. Riwayat Kerajaan Mataram tercatat sebagai satu seri penting dalam sejarah kemasukan Islam di Nusantara.
Ini kerana peranan yang dimainkan sejak abad ke-16 hinggalah kepada kemasukan kuasa barat di Jawa Tengah. Dan ini jelas terlihat pada usaha yang dilakukan oleh raja-rajanya untuk memperluaskan kawasan pemerintahan sekaligus memperkenalkan kalimat-kalimat suci Allah kepada penduduk di daerah baru. Berhasilkah Kerajaan Mataram mengulangi kejayaan sejarah silam di tempat lain bahawa rakyat biasanya menganuti agama pemerintah atau rajanya? Bermula dari tahun 1582, dipimpin oleh Panembahan Senopati yang berwawasan menjadikan kerajaannya pusat budaya dan agama Islam, Mataram akhirnya muncul sebagai kerajaan Islam teragung pada zamannya, mengislamkan rakyat serta menyambung kegemilangan kerajaan Demak yang hanya mampu bertahan selama 50 tahun. Keraton ini diuruskan oleh lebih 1,000 orang pekerja sepenuh masa yang berkhidmat dengan setia kepada Sultan sejak turun-temurun. Ngantos dumugi pukul pinten Mas? Mangke sinten dalu. Oh, sebentar. Kalau mau pinjing pukul 6. Nggih, pokoke menawa WS Yogya sudah 33 tahun mengabdikan diri di Keraton Jogja ini. Seperti pekerja keraton lain, dia mewarisi tugas berkhidmat kepada Sultan daripada bapa dan datuknya. Mataram berada di kemuncaknya semasa pemerintahan Sultan Agung Raja Mataram ketiga yang memerintah antara tahun 1613 hingga 1645. Kegiatan perluasan wilayah dan pengukuhan Islam giat dijalankan dalam dekad pemerintahannya. Masih asli dari zaman dulu, itu air yang dipersembahkan untuk keluarga raja. Antara rutin harian di Keraton Jogja ialah penyediaan minuman untuk Sultan. Ia disediakan dengan penuh penghormatan menggunakan air berigi yang sama sejak ratusan tahun silam. Misalnya sudah penuh, itu. Kita yang mau bekerja untuk Sri Sultan itu selalu itu. Dan dimulai harus pakai sembah dan diakhiri juga sembah. Kebiasaannya, teh dihidangkan untuk Sultan 3 kali sehari. Dan hari ini, teh dihidangkan untuk Sultannya, Sultan Hamengkubuwono X. Ribuan itu dibagi ada Pekerja yang keraton masuk Sultan Hamengkubuwono keamanan, mempunyai fungsi tersendiri. keuangan, kebersihan. Terus ada lagi yang itu memelihara burung lain, pohon-pohonan. Ada asineren atau untuk apa itu air itu, membantu lain-lain. Dan masing-masing itu mempunyai nama khusus. Di sini, budaya keraton yang unik dipertahankan bersama sultannya yang berdaulat. Mirip Masjid Agung Demak, 300 meter dari keraton, Masjid Agung Jogja diasaskan pada tahun 1188 Hijrah bersamaan 1773 Masehi oleh Sultan Hamengkubuwono I yang terkenal sebagai perancang dan pembina kota Yogyakarta yang berinovasi. Dari Demak ke Yogyakarta, sejarah bersaksi ulama dan umarak silam menyempurnakan tugas mereka dengan baik di kalangan umat Jawa. Sesungguhnya, sejarah mengajar kita kegemilangan Islam kurun-kurun yang lalu bermula dan berakhir menyempurnakan proses sunnatullah. Sewajarnya, sejarah itu menimbulkan inspirasi untuk generasi hari ini mencipta kegemilangan sekali lagi. Semoga Anda terhibur dengan episode hari ini. Esok Cak Rasul meneruskan pengembaraan ke Surabaya dan melihat peranan yang dimainkan oleh seorang Wali Songo, Sunan Ampel, dan melihat keindahan Pulau Madura.